Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg, kuv yog Thaj Maum Ntxawm Muas Lauj, kuv yog nej ib tug doctor of chiropractic nyob rau ob lub nroog Ntxaib xeev Minnesota. Hnub no kuv muaj ob peb lo lus tshaj tawm pub rau nej. Qhov thib ib ces kuv lub clinic Muas Lauj Chiropractic thiab Acupuncture yuav raug kaw lub vij no na. Lub vij no yog Monday lub 3 hli ntuj tim 23 txog ntua Friday lub 3 hli ntuj tim 27 2020. Kuv yuav tsis qhib kuv lub clinic vim hais tias peb yuav raug nyob tsev kom peb tsis txhob kis kab mob no yom. Es yog nej muaj lus nug dab tsi los hu tuaj nrog kuv tham, kuv tseem txais xov tooj. Kuv tus xov tooj yog 612-529-0202, 612-529-0202. Yog nej leej twg ua tsheb sib tsoo lossis mob ib ce, yeej meem noj Tylenol tom tsev thiab thov yus tsev neeg pab zaws yus. Dhau ntawd, yog nej cov ua niam ua txiv txawj xaws tshuab na yom, xav thov nej xaws cov ntaub npog qhov ncauj qhov ntswg no na, ok. Xaws pub rau peb cov hoo maum loj hoo maum me na. Tam sim no cov mask los yog cov ntaub npog qhov ncauj qhov ntswg no tas lawm na, tas lawm ces no lawv cov thaj maum thiab cov nais maum lawv nyuaj siab heev, lawv tsis muaj cov no npog qhov ncauj qhov ntswg ces lawv ua tsis tau lawv txoj hauj lwm. Qhov thib peb, no lub vij no yog lub vij es tseem ceeb tshaj plaws, a tas lais tshaj plaws, yog nej tawm rooj na. Yog li ntawd kuv thov kom nej nyob tsev na, nej nyob tsev npaum nkaus li nej nyob nruab hlis na. Vim hais tias tus kab mob aws no na, nws kis yooj yim na, nws kis npaum nkaus li hluav taws hlawv xwb na yom. Ces nej twb paub hais tias yav ntuj qub qab nej pom qaib thiab npua tuag aws pawg pem lug na. Ces tam sim no tus kab mob coronavirus no los kis rau peb haiv neeg lawm, los nyob rau thoob ntiaj teb lawm. Peb nim no twb yog lub teb chaws vam meej tshaj plaws los peb tseem no kis tau tus kab mob no lawm. Ces nom tswv no yom, President Trump na, nws twb tau tshaj tawm hais tias kom peb yuav tsum nyob tsev caiv tawm rooj 15 hnub no na. Nws tshaj tawm lub vij tas no, ces nws poob los rau lub vij tas no los mus rau lub vij no, thiab tsis paub hais tias lwm lub vij peb yuav raug nyob tsev los tsis paub, tab sis yeej meem mloog xov xwm na. Peb nyob tsev vim li cas? Vim hais tias peb nyob tsev kom peb tsis txhob kis tus kab mob no los ntawm luag tej lwm tus na. Es yog peb sawv daws kis ces peb yuav muaj percent yuav tuag ib yam li qaib thiab npua thiab na. Ces peb cov hoo maum nws yuav txais tsis tas peb txhua leej txhua tus na. Qhia rau nej hais tias nyob rau lub xeev Minnesota no muaj li 169 leeg tau kis tus kab mob no lawm. Lawv twb test hais tias muaj tseeb tseeb, lawv yeej test positive coronavirus. Muaj ib tug tau tag sim neej lawm, tiam sis muaj 4000 tawm leej na tseem lees thaum nyob tom hoo maum kuaj seb puas tau tus kab mob no na yom. Ces no peb cov hoo maum loj hoo maum me yuav txais tsis tau peb txhua leej txhua tus yog peb txhua leej txhua tus kis tau tus kab mob no lawm. Qhia rau nej hais tias niaj hnub nim no na, peb cov thaj maum xaiv neeg kho lawm xwb na. Qhov thib ib tshaj plaws, nej hu rau lawv nrog lawv tham, lawv yuav xam phaj nej seb nej mob loj npaum li cas na. Yog nej mob loj loj nej yuav tuag no ces lawv thiaj li kam txais nej, lawv thiaj li hais kom nej mus kuaj siv cov coronavirus test kit no kuaj seb nej puas muaj mob tau tus kab mob no tiag tiag. Yog nej mob me me xwb lawv yuav hais kom nej nyob tsev no, ok. Piv txwv tias nej kub taub hau me me xwb los yog tias nej hnoos me me xwb nej tseem ua tau pa na, ces lawv hais kom nej nyob tsev xwb os. You know, nyob tsev nws zoo tshaj mus nyob tom hoo maum na, nyob tom hoo maum txaus ntshai heev na. Tam sim no peb cov thaj maum lawv tsis kho li yav tas los no na, lawv looj hnab no yom, saum taub hau ti nkaus ko taw na, thiab tsis tas li ntawd lawv tsis nrog nej tham ze ze lawm, lawv hu xov tooj thiab lawv tham ntawm lub qhov rai tuaj xwb na. Es tus kab mob no nws kis yooj yim cuag li hluav taws xwb na, ces lawv thiaj li hais kom peb nim no nyob tsev tiag tiag na, ok. You know, ib yam li txoj kev kawm ntawv nws yog tseem ceeb tshaj plaws na yom, tab sis nom tswv xam maj hais tias kom nyob tsev, nyob tsev ib ntus xwb, ib vuag dua xwb. Yog tus kab mob no tuag lawm ces peb yuav tau rov qab mus kawm ntawv thiab mus ua hauj lwm na. Es yog tias nej nyob tsev es nej poob es nej tsis laib nyiaj hauj lwm lawm na, nom tswv twb kam hais tias kom peb apply laib unemployment no na. Ces yog nej nyob ib week ces nej apply laib unemployment ib week no, nej nyob 2 weeks ces nej apply laib unemployment 2 weeks na yom. Nyob rau xeev Minnesota no nej nkag mus rau qhov website uimn.org na, uimn.org, nej mus apply online xwb na, ib week dhau ib week ces nej yeej laib qhov nyiaj poob hauj lwm no na. Kuv tus kheej lub week no kuv nyob lawm kuv qualify apply lub week no pais na. So yog nej qhaj ib week dhau ib week ces nej yuav tsum apply ib week dhau ib week es nej thiaj laib qhov nyiaj hauj lwm na yom. es nej ua siab ntev nyob, nej nyob tiag tiag nej thiaj li tsis kis mob rau nej tsev neeg los mus rau nim no luag tej lwm tus no es qhov no nws tseem ceeb tshaj plaws nyob rau kuv lub neej na yom. Yeej tsis khuai muaj tus kab mob phem npaum no thiab nom tswv los lawv yeej tsis tau khuai hais kom peb nyob tsev es kom peb qhaj hauj lwm qhaj kawm ntawv tej ntawd na. Yog li ntawd tus kab mob no nws a tas lais tshaj plaws nyob rau peb lub neej tam sim no. Ces peb yuav tsum tau caiv tawm rooj es no txuag peb txoj sia seb peb puas hla dhau tus kab mob coronavirus no. Yog nej muaj lus nug dab tsi tsis txhob nyuaj siab thiab hu rau kuv. Kuv tus xov tooj tseem yog tus qub, kuv muab transfer los rau kuv lub cell phone lawm. Tus xov tooj yog 612-529-0202, 612-529-0202. Nej yeej meem mloog xov xwm na, nej mloog xov xwm los ntawm CDC lossis World Health Organization thiab nej cov xov xwm nyob rau nej lub xeev na yom. Es seb lub vij tom ntej no yuav zoo li cas, peb mam sib ntsib dua.